Ramchung ramleng in nu le pa hawikom dawt vialte hna nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzan zongah podcast chim dingin ka rak chuak ṭhan cang. Tuzan ka chim dingmi hi US thimnak he pehtlai in a herhmi pakhat hnih te ka van chim lai i cu hnu ahcun kan ram lei ah tlawmpal kan lut hna lai. Cun tuzan ah hin Chin Peace and Reconciliation Initiative timi USA biaknak lei kan pale hna nih an dirhmi kongkau kha tlawmpal chimruahnak ceihkhannak kan ngei ṭi hna lai. Okay, kan chim dingmi kan luh hlan ah khan kan YouTube channel te subscribe a kan tuah rih lomi na si ahcun zaangfah tein subscribe kan tuah piak dingin kan sawm ko hna. Si tu hi zu thimnak cu kan van nai cuahmah i nihin Nihin October ni 31 tiang i Fox News nih a langhter ning ah khan cun Swing State timi state pasarih lak i a biapi ngaingaimi Pennsylvania ah hin Trump nih hin a tei ngai ti. Trump hi zatuak 50 hrawng si i Kamala Harris hi zatuak 49 hrawng lawng si. Le Pennsylvania Pennsylvania ah hin Trump nih a tei si ahcun Trump caah hin a tei khawhnak ding president hmuh khawhnak ding lam kha takaupi ai ong chin lengmang ti kha fiangmi si. Nihin ah hin vei ah cauk dawr ah ka va kal i mah hi ka va ai cawk time to get a house ti si i ṭhawn caan a si kan ṭhawn a herh caan a si timi kha Donald Trump nih a ṭialmi cauk kha si. Le mah hi ka rel rih lo nain i tlawmpal te ka van rel i a rel nuam ngai. Cu Mirang holh an hmanmi pawl zong khi a simple ngai i kanmah Mirang holh a thiam tuk lomi hna ca hmanh ah khin i za a 80 khi cu kan van i fiang kho. A ṭialmi hi a ṭha a ṭha ngai. Le mah hihi 2001 lio rak ṭial cangmi si i mah lio ah khan Barack Obama nih president a rak ṭuan lio kha a si i Obama hruainak a lung a tlin lonak le a daithlannak pawl kha i tampi hika zaw ca kha an hmuh khawh a si cun amah nih American ca i chunmang a ngeihmi le a duhnak pawl a saduhthah pawl zong kha hi chungah hin tampi rel khawh a si lai. Le hi, hi na rel rih lo si ahcun rak rel ve law 2021 ah a ṭial cangmi si ko nain 2024 ah hin khi kau deuh tlamtling deuh in a van chap i tu hi an van chuah tharmi si 2024 ah hin. Mah chungah hin economy a tlaknak ding pawl le inflation pawl kong zong siseh cun gas oil man a kai a ṭhat lonak kong pawl zong kha 2021 lio te hin Trump nih hin biatak tein a rak aupimi kha si i 2021 lio te ah hin Make Make America Great Again America hi ṭhawnter ṭhan u sih khi nganter ṭhan u sih ṭhanchoter ṭhan u sih ti kha nihin lawng ah a aupimi si lo ma kha 2021 lio te khan Donald Trump nih hin a rak aupimi slogan pakhat a si cang ti kha hi a cauk ah khan vai hmuh khawh si le ka cauk hi ka rel rih lo i tlawmpal te ka van relnak lawng kha si rih i mah te kha kan kan bia kan luh hlan te ah khan ti a cawk rih lomi hna kan um si ahcun rak cawk cio si law rel cio si. A si ahcun Kamala Harris nih hin kan hnulei ah CNN town hall ah khan nikhat ah thla ka cam. Cun a caan ca cu nihnih a voi hnih ka cam nikhat a voi hnih ka cam caan zong um ti bantuk kha a rak chim kha nan rak theih men ko lai. Le hika zawn ah hin a cam taktak hnga maw ti kha ruah kum ngai i kan hnulei ah Jesuh cu bawi a si ti ah a aumi a ṭhawlnak le a remlonak kong kha voi tampi kan chim cang i mi hi van zoh ṭhan hmanh usih law mah video te hi. When we all sing happy tunes and sing Merry Christmas and wish each other Merry Christmas, these children are not going to have a Merry Christmas. How dare we speak Merry Christmas? How dare we? A mak ko. A chim ning khi van zoh, a mithmai khi zoh law a thin a har bak ti cu a fiang cu mu. Merry Christmas ti kha khua zei ruang ah dah men nan chim ngam? Zei ruang dah hi kan chim ngam? Mi chim ding a si lo. Ti bak si ko cu. Merry Christmas, Merry Christmas timi khi zei ruang dah hi bia he kan chim ngam nan chim ngam e. A chim ning khi zoh law a thin har bak ti kha a fiang. Le hi tluk Merry Christmas ti hmanh chim a duh lomi le a huami kha cu thla a cam hnga maw ti cu ruah awk um ngai. Thla a cammi Khrihfa ṭha taktak a si ko si ahcun zei ruang ah dah khi khi bantuk Khrihfa he ai kalh Baibal cawnpiaknak he ai kalhmi policy tampi khi zei ruang thla a cohlan, zei ruang thla a zulh, zei ruang thla tha a pek ti kha a chim ruah awk um i cucaah cun Kamala Harris cu a ṭanhtu hna zong khan rak thei ko la. A biachim le a vei pawl hi kan zoh tikah hin. Khrihfa cu a si lo i Khrihfa zong a huami si ti kha a fiang ko. Le hi tluk in Merry Christmas ti hmanh a huami le a duh lomi cu zeitindah khi kannih zumtu simi a kan khamtu vawleicung khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni a sunlawihmi le a lawm zungzaltu hna nih cun zeitindah Christmas ti a huami cu ti kan dirkamh khawh hnga tha kan pek khawh hnga ti kha keimah pumpak ruah ning si. Okay, cucaah cu atu ah hin Reverend Ngun Hei nih a chimmi kha tlawmpal te a video te kan van zoh ta lai i a reaction zong a react zong kha kan van pek pah lai. Rian na ṭuan nan thei maw? Nizan ti ni aw kan hnulei ah Laipa pakhat nih master a kai i Bible sianginn a ong i a hung kir i nupi a ṭhi i Mirang pa a ṭhi. Thei u, ka vun nol lai. Laimi misasawh tuarṭa hmanh si loin Bible sianginn kai riangmang i master degree lak in nupi a van neimi cu nu nei loin pa mirang pa amah nakin khap khat a sang deuhmi a ṭhit. Mah hihi USA han Laimi tampi kan um cang i atu a van chimmi kha tuak u law Bible siang kaimi Pathian bia ṭha tein a va cawngmi kanmah Laimi bak nih Bible siang a dih Bible siang a hong Bible siang kan a hong tlung i nupi ṭhi i Mirang pa ṭhi ti khi mu khuaruahhar ngai si le amah lawng hi si la lo hika hin Evan Ngun Chum nih khan a rak chim balmi Home Crusade ah a rak chim balmi pakhat cu kan umnak lei ah hin kha bantuk khan family pakhat family Laimi family mu Laimi chungkhar pakhat kha an um i makha Mirang pa kha lam ah a vakmi homeless hi umnak ngei lomi kha mah nih khan a nawl hna tikah an inn ah an umter te tawn kan chim si cun an umter mi kha an umter le mah kha an hnu ahcun mah inntek pa le mah mirang pa kha an i duh te an i duh i khi a zan zong ah khan mah inntek pa kha mirang pa sin ah khan a vit tawn an ti. Kha te khan chungkhar kha buai ngai dawh khan si even ngun chum na rak chim bal mu hum crusade ah le kha bantuk te khan an um pah lengmang cang i kan theih lomi hna zong hi an um kho an um zeimawzat a um khomi an si i mi miphun dang lawng miphun dang lawng kan ti hna i kanmah Laimi hrimhrim nih zu asa kan ton cuahmah mi si le a van chimmi khan van ngaih rih te lai. Hi kong hi pumpak zalonnak a si ko nain pumpak zalonnak a si ko bu ah cozah nih policy phungning bantukin a kalpi tikah zeitluk in dah kan fale hna thinlung le nunnak ah a ṭhat lonak lei in rian a ṭuan ti kha kan hmuh khawh lai kan kan fiang khawh ko lai tiah ka zumh le a van chimmi kha kan van ngai rih hna lai. Hello sa hei kan zangfah ko. Nun ka huam lo. Thi ka duh deuh. Zangfah tein kan sinah thawngṭha rak kan chimh kan family caah. Zia zeitluk in zei cam hi cu tluk lo mam cun ka fapa nih Bible sian a kai i degree a lai i a hung tlung i nupi a nei ka lungre thei. Cu ve nu hi tu lio nupi nei har har ah. A zeiti men ma cu nupi na nei a nei mi cu ma nun cu ka huam lo na ti e. Ota hni ai fen mi cu si seh law ka duh tuk hme te. Hni ai fen mi kai fiang hoi lo. Keimah parang cu. Ka nolh rih. A vun ka leh. Na phan lai na hmuh te ko lai. Zangfah ten rak kir ta rak kan rat hnawh ta ko lo. Okay. Vanlawng le hmanh a cok i ka zuang i ka va kal. Zeitin hme si? Aw kan ka fapa upa bik sianginn a kai i nupi a ṭhi i hi mirang papi a ṭhit le a hung lawipi. Kan zangfah ko hung ka mak piak ko a ka ti. Nupi mak an ka fial. Ngun hei nupi ai ṭhenmi fon ding ah rawl hman a ulmi ka si. Zeicah hme nupi mak an ka fial? Nupi mak fial rai phung si maw? Si hlah e. Asinain Leviticus pakul le Roma ngan pakhatnak biakam hlun le biakam thar in a ummi cu Nu le nu a ummi cu chiah si hna seh law pa le pa a ummi cu chiah si hna seh tiah cathiang a um caah cathiang kha ralṭha tein a chim ngammi cu nangmah na si ee kan zangfah ko law tiin zangfah an ka nawl ruangah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka va kal i hey ra ka fa ṭhu zeicam he Laimi chungah Laipa nih Mirang pa ṭhit a theih tu in ka duh lo. Hi cathiang ah chiatser a si a ti caah chiatser pa na si. Na luat ti lo. Cucaah cun na nupi mah ka van ti. Eh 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 upadi na va thei ve lo. Hello 911 ka call la maw ka ti cu. America cozah nih pa le pa ṭhit ding, nu le nu ṭhit ding, um ding a ti. Upadi na thei lo hi a ka ti. Eh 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 keimah tu cu upadi thei lo ah na ka ruah ti. Ka fa nangmah phone in call duh hlah. Heh keimah phone in call. Na call lai i palek nih an vun ka tlaih lai i. Khe kha a bia kha ṭha tein van ngai van tuak ta na khan cun cozah nih nu le nu pa le pa te hna cun zei dangdang Baibal ha i ralkahmi cu khi policy tampi kha te phungphai tampi kha cozah nih kha phungphai ten on si ahcun policy kha policy kha a kalpi si ah khan cun nu le pa nih kan fale kha a zeitik hmanh in kan cawnpiak kho hna lo ti kha a fiang ko. Cawnpiak kan duh hna zongah nanun ka khawl lai, palik ka khawl lai, mu cozah upa lei ka khawl hna lai ti kha nu le pa kha kan tlerhkhonh lai. Cun cozah nih phungning ton onmi si ah khan cun an khawl fawh an khawl khawh i kanmah zong kha dantat zong thongthlak zong a tuar khomi kan si. I khatluk khan cozah nih phungning ton on le on lomi ah khan an nawl ngaihnak kha ai dang, mual a ngaihnak kha ai dang. Le atu a chimi pa zong kha van ko phung na thei lo cozah nih hi ṭha tein onmi si ti ti bak ko kha mu. Kha bantuk khan cu bantuk onmi cozah cu cu bantuk onh dingmi cu maw tha kan pek lai. Kha bantuk tha pemi cu maw kan dirkamh lai, vote kan pek lai. Ṭha tein ruah ding zumtu ṭha nih khan cun ṭha tein ruah a hau ko ti kha hika bia ah khan fiang tein langmi si. Zeidah van chim rih lai kha van ngai rih usih. Bia ka chim lai. Video in ka aw ka tun lai. Na thlah lai. Ngun hei thong ka tla lai. America ah America upadi Democratic upadi nih nu le nu pa le pa i um kha a cohlan tuk cang caah na kan nupi hi na ka mak piak kho lo. Cucaah cun 911 ka call i upadi phok thun hmu in palek nih an tlaih tiin ka ti law ka thongtlaknak cu Laimi kan nunphung ah pa nih pa ṭhit phung si lo zumtu ṭha kan nunnak ah zumtu chia ka ti lo hi aw ka bia ngai hmanh u zumtu phun nih an um zumtu zumtu chia an um zumtu zumtu ṭha kan um hallelujah zumtu chia nih cun nifa chiar zuan din zong ah amen an ti Zumtu ṭha cu a mit zong in zuriau kha a mit in a zoh lai lo a ti. Hallelujah! Cu Pathian bia si cu. An van ka tlaih lai i mah bia cu Zumtu chia le zumtu chia le zumtu ṭha kha chimmi kha van tuak ko sih law. Kha tlu kan nu le nu pa le pa i um te hna tha pemi nu le pa sinak te hna i thlen tha pemi, nau thah te hna tha pemi, Baibal he ai kalhmi thil tampi tha pemi minung kha tha kan pek ve hna. Kan dirkamh hna, kan aukanh hna, kan uar hna, kan duh hna, vote kan pek hna si ah khan cun zumtu ṭha maw ka si, zumtu chia ti kha siangun hei bia in ti van i ruat hna usih law ti ka duh ngai. Chim lai. Biakam hlun ah nu le nu um a ngah lo, pa le pa um ngah lo. Biakam thar ah nu le nu um ngah lo, pa le pa um ngah lo. Chiatser an si a ti caah ka fa na duh lo caah Amah nih a duh lo caah an 911 nih an an ka tlaih i thong ngun hei thong a tla tiah vawlei cung pungpi thang law law ning law tiah ka leh. Ka ral ṭhatnak a ka hmuh tikah khan a ṭih le lam. Hallelujah. Okay, ka ti. Kha sia cun khoi thla kan campiak lai ka ti. Thla ka campiak. Ka lehmi cu atu bak hin Mari hlah aw. Ka kal hnu nikhat ni ni hni ah rak ma te. Atu ah na nupi kha atu hi ing ma law Mirang pa nih hin phundang in a ka mer ahcun a har lomi pi in thil a cang sual hnga ka ti. Ka chuah tak i ni hni ah a rak mak. Nupi mak pa ka si hi aw. Hi Khrihfabu hi biatak nih thangṭhatmi bu nan si caah tuchun ah a sining tein ka van phuannak hi si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan lawmhter lo tuk. Pumpak in Bawipa kan lawmhter lo tuk. Okay. Mah vial kha si ko seh law tu hi Laimi nih kan ton cuahmah cang. Kan ton cuahmah cang i atu hi Democratic nih cozah an tlaih ṭhan i hi an policy pawl hi an nunter peng an kalpi peng si ah khan cun ka khi zei kan ti lai Laimi nih tuah ding i a ruah bak i kan ruah lomi a fih bak in kan fihmi thil kha kan innchungkhar zong nih kan ton khawh cio mi si tu kan ton cuahmah cang i cucaah cun American hi Khrihfa sinak ah i hrimh ṭhan a hau i vei ah Bible ah i ṭhangh a hau timi kha thlarau mi le fa tampi nih an hmuh. Amah Mirang zong nih tu hi thla biatak tein Mirang Khrihfa pawl zong nih thla an cam cuahmah a si. Hi tluk in a rawk cangmi tampi hi Pathian lei ah kan kir i khi zuat rampi hi Pathian thangṭhatnak, Pathian Jesuh Khrih Bawi a sinak ram ah siter ṭhan ding kha thlarau mi le fale Khrihfa tampi nih rawl in thla an cam cuahmah, Pathian sinah an hal cuahmah mi si. Cucaah cun zumtu ṭha a simi nih cun Khrihfa sinak dirkamhtu Baibal cawnpiak ning tein vai ah tlangau mi le kalpi mi uknak kalpi dingmi kha kan thim ding le kan dirkamh ding a si ko ti kha hika Reverend Ngun Hei bia khan van char le van langhter ka duhmi si. Okay, tu cu kan Kawlram lei ah khan kan van kal lai i tlawmpal news thawngpang a biapi deuhmi tete kha pakhat hnih ten tawinak tein kan van char tuah lai. Pakhatnak ah hin hika ah KIA nih KIA nih hin BGF BGF sakhan an lak ṭhan timi te kha si. Mah BGF sakhan hi an lakmi hi a biapi ngaingai. Kachin ramkulh i ti a thu de ta tit ah khi tit ah ummi tit i ummi BGF sakhan hi cu a dihlak ngawt in an lak cang ti si. Ka khat media nih a van ṭial ning ah khan cun KIA le KPDF pawl Kachin ramkulh i PDF pawl hi an ṭhawng ngaingai. KIA ṭhiamṭhiam nih hika ah vai ah Mesia tathu Mesia tathu dun ti si. Mesia tathu timi cu ma cu zeidah zei ah dah hman kan ti si ahcun electric motor pawl, cun electric thilri pawl, vanlawng sernak zong ah siseh, cun computer hei ti bantuk, mobile phone mobile phone hei ti bantuk sernak zong ah khin an hmanmi thil a si i vawlei phun khat a si i cucu Kachin ram ah hin tampi a chuak. Kachin ram ah hin tam ngai a chuak ti si. Le atu KIA nih an control an lakmi an cawhnak khor hi Tuluk company tampi nih an rak ṭuanmi kha a si. Atu tu kha cu Tuluk nih ramri kha a phih caah khan atu atu rianṭuannak vialte kha an ngol. KIA nih hin Tuluk ca i hlawknak a simi zeimawzat hi a control ve cang. Le mah ca cun KIA hi Tuluk nih hin ramri khi a phihkhenh zungzal kho hnga maw ti kha ruah ding um ngaingai. Le cu tluk in KIA hi tu an ṭhawng i kan ram dothlennak ahcun vai ah nu le pa nu le pa bantuk an si. Anmah um hlah sehlaw tu hi kan ram dothlennak a kal kho hnga lo. Cun Western News nih a ṭialmi si i mah hi AA le CNF pawl kha ti le rawl nan pek hna, thilri nan pek hna ti ruangah khan atu Makui Makui ramṭhen i Kanchong Kanchong khua kha sac nih khan bomb an thlak i minung pali hliam an tuar i inn tampi inn zeimawzat kha a rawk ti kha ka ah hin thawngpang an van ṭialmi kha a si. Hika van thanh ta ka duhmi cu i ralrin a hau a har ngaimi pakhat cu Kawlram ah hin Atu lio US te hna i zel i tangka i kuatnak fawi tein tangka i kawlnak zel i kan hmanmi bantuk hin Kawlram ah tangka kuatnak le khi i peknak an hman bikmi hi Wave Money le Kamboja Bank nih an tuahmi khephei kha si i le khephei a hmangmi hi atu hi biatak tein SAC nih hin an ngiatthlai hna. Tangka tam deuh a lut a chuak pah lengmangmi kha ṭha tein an zoh an zoh an zoh hna i an lunghrinhmi kha an tlaih hna. An tlaihmi hna chungah hin kum hra thongdan an pekmi hna zong kha an um. Le khatluk khan KB, khephei a hmangmi kha SAC nih khan an ngiatthlaimi hna si i tampi nih khephei hi tampi nih Kawlram chung an hman caah hin khephei hmangmi hi tang, kan tangka luh chuah ning hi vai ah i ralrin ngai a hau. I dothlennak tuahtu hna kan va bawmh hna, anmah tangka kan va pek hna, kan va kuat piak hna a si lo hmanh ah kanmah pumpak ca i a herhmi tangka lutchuak tete kan kan kephei a khong i a ummi hmanh kha i ralring ngai a hau. I lunghrih nih an tlaihmi hna tam bik hi kephei a hmangmi an si ti si le kephei hmangmi kan si si ahcun mah kha i ralrin ngai hau timi te kha van tanh ta ka duhmi si. Mah hihi CBC USA le CBA, CBANA hruainak in an dirhmi si October ni hra ah khan an rak dirh cangmi si. Mah chung zei bantuk dah ai tan i tel kan ti si ahcun Chin Peace and Reconciliation Initiative timi ah hin CBC USA nih tel, CBNA nih tel, Matu Christian Churches USA nih tel, Myanmar Christian Assembly Mindat Mindat lei nih tel, Lutheran Churches of American an i tel, Zotung Chin Baptist Association an i tel, American Zotung Christian Association USA an i tel, North America Mizo Christian Fellowship an i tel, Mara Evangelical Church of America an i tel. Le mah pawl nih khan atu hi C CPRI timi kha an dirhmi si i an i timh bikmi cu kan ram ah lungrualnak miphun pakhat le pakhat karlak ah lungrualnak um khawh nakhnga le atu ai ṭhenmi ai dohmi hriamtlai phu pakhat le pakhat karlak zong kha a si khawh chungin karlak ah biaceih khuakhannak ngeih i remdaihnak ser kha CPRI nih khan ai timhmi cu si. Hi chungah hin meeting zeimawzat an tuah cang i an meeting tuahmi hmanthlak tete an van tarmi kan zoh tikah khan ramchung lei in biaknak lei hruaitu zeimawzat zong kha an i tel hna. Falam lei zong an siseh, Hakha lei zong an siseh, an ai telmi kha tampi an um hna. Chinmi cu za ah 99 Khrihfa kan si caah biaknak lei kan pale nih hin minung kan zatlang nunnak ah hin nawlngaihnak ti nawlngaihnak tampi an ngeihnak a um. Cucaah cun tutan ah hin Chin Peace and Reconciliation Initiative nih hin biatak tein an zuam si ahcun kan miphun lungrualnak hi an chuahpi hrimhrim lai ti kha hi keimah nih cun ka zumh i ruahchannak zong nganpi ka ngei. Anmah hmalaknak thawngin kan ram ah kan miphun chungah hin remdaihnak lungrualnak cu Pathian nih a kan pek hrimhrim ko lai ti kha ka zumhmi si. Okay, tutan cu mah vial kha siseh law video dang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.